Úpale, úpale, mira, ve. ¿Ah? Ay, hombre. Y es que a esto me refiero, mis amigos. Cuando les digo que el hecho de salir a rodar es para disfrutar. ¿Ah? Ay, hombre, mira qué belleza. ¿Ah? Una postal para la memoria. Estos recuerdos, mis amigos, que perduran para siempre. ¡Qué belleza! ¿Va?